Physical Asia ini sebenarnya dah malukan negara-negara ASEAN, terutamanya negara Indonesia. Ya, baru-baru ini ada tiga negara dari Asia Tenggara yang ikut berpartisipasi dalam physical Asia, yaitu serial kompetisi fisik di Netflix. Kompetisi ini menampilkan delapan negara Asia dan sekitarnya yang bersaing sebagai tim untuk menjadi yang terkuat di Asia. Tiga tim dari ASEAN yaitu Indonesia, Thailand dan Filipina out dalam kompetisi tersebut. Indonesia dan Thailand sama-sama tereliminasi di episode kelima. Sedangkan Filipina tereliminasi pada episode ketujuh. Dan ketika tiga negara dari ASEAN ini tereliminasi, yang membuat heran adalah netizen dari negara yang tidak ikut berpartisipasi sama sekali pada ajang tersebut, malah mengatakan tiga negara ASEAN ini memalukan Asia Tenggara. Indonesia juga yang menjadi sorotan warganet sebelah. Hal ini seakan menepiskan tindakan memalukan dari mereka, yang menjadi skandal besar dan aib bagi ASEAN. Physical Asia ni sebenarnya dah malukan negara-negara ASEAN, terutamanya negara Indonesia. Ah, kenapa aku cakap pasal benda ni? Sekejap lagi aku akan cerita sebelum tu. Kurang yang nak support WeBro boleh tekan butang follow dekat sini. Dah tekan. Mantap. Okey, kalau korang tak tahu, Physical Asia ni sebenarnya bukanlah reality show yang baru. Sebelum ni dah ada dah Physical 100, Season 1 and also Season 2. Semuanya rancangan Korea melibatkan peserta-peserta daripada Korea. Ada atlet lah, ada bodybuilder lah, ada wrestler lah, melibatkan orang-orang kuat je lah. Kali ni, diorang buat Physical Asia. So, maknanya bukan negara Korea sahaja ada, ada juga tujuh negara lain. Total ada 8 negara Asia yang dipilih Tapi dari segi pemilihan negara ni pun Ramai yang tertanya-tanya kenapa negara ni masuk Kenapa negara ni ada Okay, so negara-negara Asian sebenarnya dipanggil So kita ada Indonesia, Thailand dan juga Philippines Lepas tu kita ada tuan rumah lah uh, Untuk sebab di reality show dia orang kan Kita ada Korea and kita ada Japan Okay, lepas tu kita ada juga Mongolia. Satu lagi negara Asia. Bagi aku ke enam-enam negara ni tak ada masalah. Memang terang-terang negara Asia. Tapi lagi dua negara ni, satu negara Turki yang bagi aku Turki ni dia macam divided lah. Dia negara Eropah juga. Dia juga negara Asia. Satu lagi yang paling kontroversi Australia. Sebab kita tahu Australia memang dalam benua Oceania. Walaupun diorang ni sebenarnya selalu je involved dengan sport sports uh, untuk Asia ni kan. But still, geographically, Australia bukan dalam Asia. Tapi diorang yang dipanggil. Sedangkan negara-negara Asia ni punya berlambak. Nak juga kau panggil negara yang tak berapa nak Asia sangat lah. Itu yang orang tanya. Tapi kenapa aku cakap yang fizikal Asia ni dah malukan negara-negara ASEAN sebab korang kena faham yang reality show ni Korea yang buat dan Uh, team diorang yang decide negara mana yang akan masuk dan siapa yang akan diorang rekrut So untuk Indonesia korang boleh tengok line up ni Ada pemain badminton, ada bodybuilder, ada atlet macam influencer Sedangkan negara Indonesia ni berapa ratus juta rakyat diorang Berapa banyak atlet, berapa banyak orang kuat yang diorang ada Kenapa mereka-mereka ni yang dipilih? Even bukan aku sendiri tahu tanya. Orang Indonesia sendiri, sendiri pun hairan. Kenapa? Okay. So bagi aku pemilihan tim daripada Korea ni tak adil tau. Sebab apa untuk tim Korea memang dia pilih the best tim. Ha, kau tengoklah tim Korea ni betapa kuatnya orang-orang yang dia pilih. Ada yang menang season 2. Lepas tu ada Iron Man, ada wrestler, ada bekas boxing semua kira kuat-kuat lah. Untuk negara dia, dia pilih paling top lah. A-team. Tapi untuk negara-negara lain, terutamanya negara-negara Asian macam Indonesia dan juga Philippines, agak questionable orang-orang yang diorang pilih. Lepas tu ada satu insiden yang melibatkan perempuan ni. Serius aku tengok insiden tu agak memalukan lah. Macam I get second hand embarrassment just by watching those scene. Yang mana perempuan ni marah lelaki Jepun sebab lelaki Jepun tu attack kawan dia padahal tak sengaja pun. I mean, ialah tengah bertarung, tengah apa kena sikit berdarah, lepas tu perempuan ni koyak, perempuan ni mengamuk perempuan ni buka baju lah, apalah serious aku cakap, cringe cringe tapi tak takpelah, okay. dan disebabkan perbuatan tu, bukan disebabkan perbuatan tu, daripada match tu Indonesia tak menang dan Indonesia keluar awal, apa-apa pun ada benda yang aku tak setuju, yang mana ada yang kata game-game yang diorang mainkan tu rig, uh, team Korea dah tahu dulu team Korea dapat kelebihan bagi aku tak pun aku rasa is very fair game cuma dekat sini dari segi pemilihan team tu Korea dia orang dah build the best team negara-negara lain mungkin ada yang kurang-kurang sikit so itu pendapat aku korang komen pendapat korang dekat bawah dan macam biasa yang nak support Webro tekan butang follow ya Apa yang dikomentari oleh Wibro ini sebenarnya menyoroti tentang kompetisi tersebut yang diselenggarakan oleh tim produksi dari Korea, serta pemilihan skuad dari tim Indonesia. Akan tetapi yang mengherankan, ada juga komentar nyinyir dari warganet sebelah yang IQ-nya kelewat overdosis. Konoha memalukan. Buat apa nak malu, kita dah tahu Konoha memang tak kuat. Konoha kuat bila main tempat sendiri sebab ref all Konoha. Konoha ikut tapi kalah lebih memalukan emosi. Bukan ke fighter Indonesia kuat mendunia. Kenapa kalah? Jangan mulut je lebih wahai pemain Indonesia. Indonesia tak kuat sebab tak ada ref tolong. Bangga JD Badut International. Kau tahu tak mereka saja nak malukan Indonesia. Tu pun tak boleh fikir. Bodoh punya konoha. Lebih memalukan Malaysia tak ada masuk langsung. Tak ada pun tak apa, tak macam konoha tersingkir awal dan beremosi. Malulah satu dunia nampak kau kalah. Saya punya opinion kenapa Malaysia tidak masuk sebab negara kita kuat komplain. That my opinion. Siapa yang tengok Netflix, dia mesti tahulah rancangan ni. Iaitu Physical Asia, ya. Ha, Physical Asia ni antara rancangan yang, rancangan daripada Korea, yang menjemput semua tim-tim daripada Asia untuk bertanding lah dalam Physical Asia. Siapa yang paling hebat physical dia lah Aa, dalam rancangan ni lah. Tapi kan ya, kalau korang tengok yang ada dalam fizikal Asia ni Ada Korea, Japan, Thailand, Mongolia, Turkiye, Indonesia, Australia dan Filipina Tapi mungkin korang tanyalah mana Malaysia Okey, sebenarnya fizikal Asia ni baru season pertama Jadi relax lah Kalau tak ada Malaysia tu mungkin season kedua mesti ada kot Tapi aku dah tengok dah fizikal Asia ni Memang antara negara yang boleh katakan paling FYP lah paling boleh katakan orang nak tengok kuat ke tidak of course Mongolia, Korea, Japan, Turki Australia, Singapura. Australia pun ada fighter UFC tau. Tapi yang paling orang kata sedihnya Indonesia punyalah. Itulah yang paling sedih. Namun untuk diketahui bahwa para atlet untuk acara reality kompetisi fisikal Asia di Netflix dipilih dan diundang langsung oleh tim produksi Netflix Korea dan agen casting terkait. Walau beratus juta rakyat Indonesia tetapi yang memilih bukan oleh Komite Olahraga Nasional Resmi seperti Olimpiade. Proses seleksi ini melibatkan beberapa tahapan seperti identifikasi bakat, wawancara dan pemeriksaan latar belakang, representasi negara dan persetujuan akhir. Netflix memilih peserta fisikal Asia melalui proses seleksi oleh tim produksi, yang dimulai dengan menghubungi sekitar 100-150 atlet potensial melalui media sosial seperti Instagram. Kandidat yang terpilih adalah atlet dan publik figur dengan keahlian fisik, ketahanan, rekam jejak olahraga, serta karakteristik unik yang dinilai sesuai kriteria acara, seperti yang terjadi pada tim Indonesia. Oleh karena ini, adalah acara realitas hiburan dan bukan kompetisi olahraga internasional yang sah, dan tidak bukan badan olahraga nasional resmi yang bertanggung jawab mengirimkan atlet melalui proses kualifikasi standar. Ya, sebagaimana yang kami katakan di awal tadi bahwa negara yang tidak terlibat langsung tapi sibuknya minta ampun. Seakan mengalihkan persoalan yang sedang mereka perbuat dan menjadi aib bagi ASEAN khususnya dan jagat sepak bola pada umumnya. Padahal tindakan pemalsuan dokumen pemain tersebut lebih memalukan ketimbang kekalahan pada suatu kompetisi. Walau kalah tetapi lebih bermarwah daripada menang tetapi curang. Sedangkan kemenangan yang diraih ibarat kemenangan palsu yang menjadi cibiran dunia dan lebih memalukan kawasan Asia Tenggara dan Asia pada umumnya. Dengan cara mereka menilai orang lain, sebenarnya mengungkapkan kepribadian mereka sendiri. Penelitian menemukan bahwa cara seseorang menilai orang lain sama saja dengan menceritakan kesehatan mental diri mereka sendiri yang juga mengalami kekurangan. Nah, tipikal orang seperti ini sama halnya dengan mengidap dunning-kruger effect. yaitu kondisi ketika seseorang merasa dirinya lebih pintar dan hebat atau lebih mampu dari orang lain padahal mereka sebenarnya tidak memiliki kemampuan